Bonjour à tous. Paris Hilton al inn lor enn emision aux USA. Anfet, se enn montaz ki pe montre Paris Hilton pe asize lor enn dodo. Lor enn dodo, li pe asize, enn montaz, hein, mo pa krwar li existe anmemtan ki dodo la. Koumsi se ti enn obze de lix, li pe asiz lor enn dodo, hein, koumsi se ti enn obze de lix, enn obze glamour, enn obze bling-bling. Ok, kouma dir, enn so bann lotel. Mo pena kont Paris Hilton limem, me mo ena tre boukou kont so relasion avek nou dodo. Ala seki, gras a neglizans nou bann dirizan, gras a laswaf larzan, gras a sertin vandi de la konservasion ki pe ariv nou. Alafin, nou idantite, nou patrimwann nasional, nou lanblem, sinbol Larepiblik de Moris pe et ridikilize, banalize e sinplifie. Mo pa kone si ou okouran, kelke tan de sela, lapopilasion, mo pe koz, mo pe adres mwa a zot. Mo pa kone si zot okouran ki finn ena ladekouvert de lezo dodo, nou pe koz kreol, par le directeur de la Vanille Crocodile Park, le responsab de sa gran park ki explwat krokodil osi e ki fer bann atrosite ar krokodil an aryer-kour pou fourni lapo a bann gran group eropeen pou bann sak de lix e ot. Bref, se enn lot size. Mo revinn a laktialite dodo. Pa dir mwa ki zot trouv sa normal, rien ki klos. Mem zournalis Express ki finn fer sa lartik la, pa'nn kapav anpes li irite. So ton ironik, so fason li ekrir lartik la, e sertin mo ki li dir, montre sistematikman ki li tre agase parski pe pran li pou enn kon. E sistematikman, li pe sit le mo koinsidans, vwala enn nouvel koinsidans, par koinsidans, li pe fer enn ironi avek le mo koinsidans, pou koz de zournalis la. E koumsi li pa pe aksepte sa foutaz de gel an direk ki li pe sibir la. Koumsi li pe pran li pou enn kouyon, e par extansion pe pran bann lekter de sa zournal la pou enn kouyon, e par re-extansion, lapopilasion morisienn pou enn bann bet. Kom dabitid, hein. Pa dir mwa, lepep morisien. Pa dir mwa, manm di gouvernman, manm de lopozision, intra ou extra. Pa dir mwa ki zot pa finn krwaz sa news kot pe koz dodo, koumkwa, e pe reaktializ dodo, et cetera, et cetera, et cetera. E mo trouve, mo remarke ki personn n'a rien à dire ladan. Tre pe, sinon tre pe. Kelke animal aktivis, rights aktivis, personn. Personn pa trouv sa news, tou, business as usual, tou korek. Dodo sa, fini, bon, fini. Se pa zot aktialite, se pa zot, pa konsern zot kotidien, ouver mol res ouver, e tou korek. Sipermarse ouver, ben, pena problem, pena ord alfabetik, sa, se la, ben, sa va, lafin di mwa la, non? Anfin. Alor, pou se ou sel ki finn krwaz news la, pa dir mwa ki zot finn krwar ki sa lezo dodo la finn et detere par koinsidans, koumsa, avek otan de fasilite e de sinplisite. Ena kelke semenn de sela, lor de enn balad lasas koupa dan lebwa, op, swadizan, bann misie la rant dan enn lakav ou sipa ki trou loulou, op, swadizan, zot trouv rwa lezo dodo pe zwe kouk kasiet ar zot, op, swadizan, swadizan pasan, zot dir, anou piez zot, nou tir zot, nou amenn zot e nou prezant zot lapres. E sanse, op, e an mem tan, enn lekip tournaz de Rezireksion Dodo a Moris. Koinsidans touzour, enn lekip tournaz pe fer enn bann reperaz pou mont enn fim ou dokimanter lor kouma pou refer reviv nou dodo. Rezireksion Dodo, sa se enn dosie, ou finn bien tande, wi, fer reviv dodo, bann ki pa kone, bann ki pe pran konsians e konesans de sa news la, wi, e se enn lot konnri a lorizon, kot pe rod fer nou aval enn bann koulev, nou kapav dir, pli gro ki anakonda. Par azar, se enn bonn koinsidans. ADN sa trwa lezo dodo ki rekerir la, pou et servi, sa ADN la pou et servi pou al alimant lexperyans de enn konpagni ki apel Colossal Biosciences. Colossal Biosciences, le fameux Colossal tout court pour les intimes, se enn konpagni amerikenn ki finn travay for for lor larezireksion nou dodo. Zot apel sa la de-extinction. De-extinction. Fer seki extink vinn vivan. Nou pou koz pli longman lor la inpe pli tar. Nou retourn a sa fame dekouvert la. Koumsi lekip de trouver kouyoner la fini sir zot, kan zot inn trouv zot lezo la, zot fini sir ki ena zis trwa lezo. De trwa dodo diferan sir plas. E pena plis, zis trwa. Zot gagn trwa, sa va. Kontant zot de sa, se bon, fini. Lafouy, latrouvay, lagran trouvay di siek, fini pare, zot korek. Koumsi pena pou refer lafouy adisionel, pou retrouv leres skelet, pou alert lezotorite, pou al barikad landrwa, le sit, pou al gete ki kapav ena de plis, eski kapav trouv lezot, ena lezot letid ki kapav fer sir plas. Koumsa, ou kolekte trwa lezo dan kwin enn pie, ou fini ar sa, ou korek, korek, ou kapav servi pou fer bann lexperyans, e sa va. Ou korek, pena nanye pou fouy plis. Ou kone kifer pa kapav fouy plis laba, aparaman? Parski li pa kone, dimoun la, li pa kone. Se pa li trouv sa dan enn terin prive. Li, mo pe dir zot la, mo pe site seki inn ekrir dan zournal, seki li'nn dir avek so prop labous dimoun la, hein. Li'nn dir ki sa, li rekeyir lor enn terin prive, e propriyeter pa pe donn, bizin demann propriyeter permision pou kapav fer bann lezot lafouy. Ou ena enn zistwar avek propriyeter, pa kone kisannla propriyeter aparaman. Sa, lor L'Express, seki li'nn relate lor L'Express. Par kont, seki li'nn dir lor bann lapres internasional, li'nn dir ki aparaman, an prinsip, sa finn et rekeyir e dekouver dan park Lavani Crocodile Park. Mo apre pou kapav montre sa bann koupir la, hein. Anfet, mo pe poz mem ek bann otorite kestion, kot sa inn dekouver sa lezo la, hein, an fin de kont. Si inn dekouver mem, parski mwa, mo pa krwar inn dekouver, ou fek dekouver sa. Mo krwar ki li sorti dan enn gran tranzaksion datan depi dezane. Enn lot dosie osi sa. Bon. Misie ki trouv sa bann nonos la apel Misie Owen Griffiths. Ankor enn informasion piblik ki pibliye dan zournal, limem ki vinn delavan avek so prop non pou dir ki inn arive ar lezo dodo. Mwa, mo pe poz li kestion, mo pe dir mo pa krwar li. Limem ki premie, sa mem misie la, informasion ofisiel, limem ki premie ki finn instal laferm zako dan Moris. Limem ki premie dan explwatasion zako dan Moris, le pionie dan marsandaz zako, Misie Zako toukour, ki osi Misie Krokodil, li osi mintnan Misie Nonos Dodo. Biento, li ek sertin ot pe rod vinn bann Misie Zonbi Dodo, parski zot pe rod fer dodo vinn reveye e marse koumadir enn bann kronike. Misie Griffiths, ofet, pe vinn montre vie zako fer grimas. Pou res dan leterm zako mem. Mo kone, wi, vremem enn exper an zako. Anfin, enn exper an zako an kaptivite, nians. Aster, li pe rod vinn relev lemor. Misie Griffiths, so san daksion konsernan zanimo, li tre vas, li pe tous mintnan la sint rezireksion. Misie Griffiths e akolit pe insilte alafin nou lintelizans. Li pe fer nou aval tou sort kalite boul basket, enn bann boul ki pli gro ki panie, ki pli gro ki nou lagorz mem. Mo pa kone pou ki li pe pran nou. Mo pa kone osi si li de konivans ou an asosiasion avek sertin lotorite ki osi pe kontribie pou pran nou pou enn bann beta. Non, beti beta, sorry, pou enn bann bet, enn bann kouyon. Sorry pou seki beta se garson, sorry. Mwa, mo pli sir ki sa lezo dodo la ti bel e bien an posesion de bann dimoun konserne depi tre lontan. Mo pa krwar ditou ki sa finn detere e resaman anplis. Mo challenge zot pou vinn dir mwa ki se vreman a ete detere kelkepar e pou vinn dir mwa ki se bann dodo nouvelman detere, ofet bann dodo vie, me ki nef. Mo atann. Mo dir ki ena gro angiy sou ros dan tou sa bann zistwar la. Ena enn nouvo ankilaz lepep a lorizon, kouma mo ti dir zot. Big money issue, maltretans zanimo, et cetera, a lorizon ankor. Selon Misie Griffiths e partner, Lezo Dodola, so sit de dekouvert pe gard sekre, mo ti dir zot osi, e zis propriyeter ki kone, e sertin etranze kone.